Oke sahabatku, kembali lagi di tutorial gitar KW. Kali ini ada yang request lagu dari Diana Nasution, lagu yang berjudul Benci Tapi Rindu, request dari Holil323. Ya, lagu ini cukup mudah, cocok untuk pemula yang baru belajar main gitar. Kita mulai saja. Langsung saya awali dari intro. Intro chordnya ada di G, dari G ke D, kemudian ke A, kembali ke D. Itu dua kali ya. Jadi bagi teman-teman yang betul-betul baru pemula, sebaiknya tidak memainkan melodi intronya. Jadi hanya bisa dipetik seperti ini ya. Ini pola petikan dasarnya dari G, kemudian D. Ya, pertama di senar bass, kemudian senar 3, senar 2 dan 1 berbarengan. 3 2 1 3 2 1 tadi ya. Kemudian A, kembali ke D. Itu dua kali ya di intro. Kemudian kalau mau memainkan melodinya juga bisa ya. Jadi kurang lebih seperti ini kalau saya mainkan melodi intronya. Di awal dari bass G berbarengan dengan senar 2 open. Jadi kurang lebih sini saya mainkan pelan ya. Ya. Saya ulang lagi, dari bass G berbarengan dengan senar 2. Senar 3 fret 2. Senar 2 lagi. Senar 2 fret 2, senar 2 fret 3. Open. Bass G. Kemudian senar 2 fret 3. Saya ulang, senar 2 fret 3. Senar 1, senar 1 fret 7, D. Nah, kemudian ke A, dipetik dulu dari senar bass D ya. Dan bass A berbarengan senar 1 fret 3. Open, A. Senar 1 fret 3, kembali ke D. Diulang lagi. Ya. Berhenti di A, akan masuk lagu ya. Yaitu kurang lebih intronya. Ini mudah sekali ya bagi teman-teman yang kemudian lagu dari D ya. Bukan hanya sekedar penghibur, ke G diriku ini sayang, kembali ke D. Diulang lagi. Bukan pula ke G lagi, diri sarang sakit hati, baru ke A ya. Kau buat diri, berhenti di D lagi ya. Itu chord pada lagu ya, dari D, G, D, A, kembali ke D. Sebenarnya langsung saja coba saya ke ref ya. Kau datang dan pergi ya, G, suka hatimu. Oh, A. Dari G ke A. A7. A7 tinggal ini senar 3-nya di open ya. Kembali ke D. Kembali lagi. Hatimu. Oh, ke A lagi. Kejamnya di kau. A7. Kejamnya di kau padaku. Ya, kembali ke D. Ya, kemudian lagu selanjutnya Sakitnya hati ini, ya dia chordnya ke A ya. Namun aku rindu. Iya, kurang lebih seperti itu. Sangat sederhana ya, chordnya cuma 3. Dirara dirara. D. Kemudian kembali lagi ke intro awal.